Kardom, neli Sami Moromi Phangchopi, pini Hills Time Karbi Anglong thanji abang, non birta angton pen arjupon sinang. Assam State arlo kedamtang arni achiklo niphai hini arni election angthek pangdak ahut BJP pen kachepajirpo asong atum 75 sose seat chepalongponsi puthot Assam sorkar langchariji aphan jakong chechaklo. Bonta hithi irui sose election angthek pangdakdet aphi penang an CM anghoi aphan chingvai pen pini Doctor Himanta Biswa Sarma amensi Chief Minister anghoi aphan pangdaklo. Lasi non kevangjilang arni Assam ko-an tong kachingthur ahin kepaphrangponji ne lake aporsi ethanponpo. News Desk Report, Hills Time Karbi Anglong. ऐसे सफलतम और सुशील नेता सर्बानंद सोनोवाल जी, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय रंजीत Pini niphai nerkep arni Karbi Anglong Sand Supplier Association mesen ahemphu lapen labour atum chingrumsi kedamtang niphai throk arni kangsam ingnar aji mate Hatipura Chomna aroi along sangti kephur adim Kangjang Terang lapen ari sangho atum menmen humri damsi sangti kephur amesen apipe nopak pen thumpi dam-et aputhak ningduk chipi lapen lason asai langno keklem atum aphan sodak pen pinremlo. Mesen ahemphu atum pen nangkachethandun ateng ke aphrang penta kapachini mek alam avepin pensi menmen humri damsi mesen kapaheno pitekang-et ke ningduklo lapen ke alanglitum ke kedukdet atum, lasi laso amesen kachonam ta ko-an none kachopangrum pensi kachonam pen non abang nangpaheno pitekang-et abang ke ningduklo pusi mesen ahemphu atum pen nangpachinidun. Halapu mate Karbi Anglong Sand Supplier Association atum penta labangso alam arjulongsi pini sirkep arni adim an humri dam pen mesen kapaheno adim thektekang longsi ningduk chipilo lapen lason asai langno keklem atum aphan sodak pen pinremponlo. Karbi Anglong Sand Supplier konchunbang Robinson Hanse pen kaningjepon ateng ke non Covid pandemic apor ahut monit atum kachongdat apor kompik. Lasi lason apor ahut Sand Union amen pen van pen mesen kapaheno pi-et aputhak ningduk chipilo. Lapen labangso amesen Sand Union a President Leon Engleng lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang sitame cherapdun pen kedukdet arat atum aphan chebonai pivek nangji pusi Karbi Anglong Sand Supplier Association akonchunbang Robinson Hanse pen vaidak pen jongpon. Robin? To Bristibar arni kangsam nanglitum amesen ladak nangpaheno pi-et pu masi nangpaheno pilo? Ene dak kevang ke Kangjang atum si vang. Kangjang atum do gari humphli bak do kevang latum. Latum vanglo machine solai ri pusi pulo he. Machine solai ri pulo netum bai pipolo pu alam le machine pen phurlonglelo pusi pu. Lasi netum abang ke manghu hak le he. Aphrang mena netum ke machine pensi phurbom. Machine phurbom aphi menmen si machine pen phurri pu ma nelitum abang ke manghu dele he. Ma lasi alanglitum vanglo phurri pu ma netum abang ke stop chek le he machine abang ke. Ma latum vanglo pipe lahai nangchorpi kang dak dak delo. Laso aphrang nangliphan nangpachini mek do ma je netum lason ke arjulongle. Machine kesolai vek atum abang ke arjulongle. Machine ahemphu atum abang ke. Te nanglitum machine nangpaheno pi la, labangso aputhak nanglitum kopine kaningje do ma? Nelitum abang ke keningje nai abang la, keningje kangtung abang la le he. Si machine abang nangpaheno pi, pede nai pulo. Alangli inut, kosonlo rat chari along pen alangli songjapo ta kemantanglo. Lapen lapuson abang ke alangli klemkledet nai pulo. Athema machine kapaheno abang alang paheno nesi nangthan nangpachini kang asonte pu alam le he nelitum abang ke. Si lason abang klemkledet nai. Te laso machine paheno dak pen nanglitum, ko-an kan, kanohok thelo ba kopi bi kasik sa. Kanohok kethe abang ke la le he machine, pipe isi isi, machine a pipe si nelitum ke le 4000, 5000 nangkok mati. La 50 foot long. Lasi alangli lason thakthak si kapaheno along along dolo he. Si laso paheno long pulote nelitum pen mathadam pulote nelitum ta dak, jitu laso mohol along abang ke, ko-anlo 10,000 bak dolo kanohok. Hum ko-an machine lo paheno ke? Ene dak abang ke kaheno abang longthom lo he ho. Pai ba nai chor pikang ke. Si lason pote 3000 bak damdetpo. Athema nelitum ke chongdat chot atum abang ke 5000 ba 2000 ta nelitum ke dopiklo. Si nelitum kepu kangtung abang lapuson abang nangklem pikang kedet nangji pulo. Alang Kanjang Terang komatlo ante? Kangjang Terang ke aphrang dak Langpher homosti along inut MAC lo, papa pen. Lapen det alang BJP along ta dunlo. Si non abang ke alangli kopine union along si alangli kopi tong arpu ke kelongne labang nelitum chinine. Sitame alangli hadak pensi kevang pusi pu. Menmen vang masi paheno dak. Oh, lason. Aphrang methang pachini mek ta pachini. Nangli than. মানে আমিতো দুখীয়া মানুহ, চব দুখীয়া ৰাইজ, আমি মেচিন এটা কিনি যেনে তেনে মানে ল'ৰা ছোৱালী পেট পুহি আছোঁ। আৰু ওপৰতে মানে সেইদিনা ৰাতি 8টা, 8:30মান বজাত হ'ব, কাঞ্জাং তেৰাং আহি পেলাই মানে একো কথা নুসুধি পেলাই পটককৈ মানে দা দি কাটি কুটি মানে পাইপকেইটা চব কাটি পেলাই পিচ পিচ কৰি গুচি গ'ল। আৰু ড্ৰাইভাৰকেইটাকো দাও দেখুৱাইছে, "কাটি দিম, ইয়াত কিয় আহিছ?" বুলি। তেনেকুৱা আৰু ড্ৰাইভাৰকেইটাও ভয় খাইছে। আৰু মানে মই ক'বলৈ যাম এতিয়া মানে আমি দুখীয়া মানুহটো যি লছ কৰিছে, আমাৰ লছটো কাঞ্জাং তেৰাঙে হওক বা কাউন্সিলৰ কোনোবা কিবা ডাঙৰ পদৰ মানুহ সিহঁতে আমাক চাই দিয়ক আৰু অলপ এইকেইটা আমি Tum ahin pen la machine la supplier ahin pen machine paheno-et labangso aphuthak nanglitum kopisi puji? Nelitum la supplier hoi pen mane non dak an kevang nangkok ke lahenlo, nelitum ning duklo. Athema latum non COVID-19 apor ahut non nami ke bon soli bomla. Kachongdat avarsai sitame non apor nami kompik government kepi sitame. Laso kachongdat apor lomsovet apor kepilut pu sitame nelitum union amen pen vang pen ladak pipe phalangno pi abang ke nelitum tame ning honduklo. Lapen laso pipe kephalangno pi adam abang ke alangtum chipi nangji pusi neli ahin kasa hoi pen supplier hoi abang ke neli abang ke demand pudunlo. Athema alangtum tame kedamtang ningkan ko-an lone pen alangtum 1-2 toka chiburti pensi laso pipe latum kachonang. Lapen elongvet pule kepangthok potali atum pura arjon isi mane atum pangthok pile kanglaplo. Laso aphuthak along abang ke Karbi Anglong a CM lapen ke SMSA a President Leon sir alanglitum ingsai pidun nangji lapen laso pachoklem longji, laso machine apaphur longji, laso avarsai abang ke Karbi Anglong a CM lapen ke SMSA President Leon sir abang paphur long nangji pusi neli abang ke demand pidun. Labangso pipe kapangthok pu komat abang pusi nangpangthok neli ni? Alam karjulong ateng pote neli mat ke vangve he. Sitame neli amen karjulong ateng pote lake Kangjang sir si laso sai langno abang ke klem tekanglo. Ante la Kangjang sir abang ke komatlo union along pine president pine apu son do ma? Kangjang sir ke aphrang ke lake SMSA along president lo, lapen plus council along sitame alang ke board chairman lo, president non PNRD. Lapen alangli song sitame ex UPDS along sitame alangli inut asong japo chemanlo. Lasi lason asai langno abang ke alang mena thurham abang ke klemkledet asonte mesen ji. Athema alanglitum Karbi Anglong arat aphan kelang achari abangphu atumlo pusi neli hoklo. Laso apotsi alangli lahai asai langno abang ke thek asonte mane cherap undedet asonte mesen ji pusi neli alanglitum aphan neli mane choningri kangtung. Non abang ke la. Athema Karbi Anglong along riso ejang atum kopi pusi akhelo chongdat dam nangkok, kopi pusi kechinang aretlo. Kachongdat athai ave apot. Dak Karbi Anglong atum jongsi kachongdat avarsai riso ejang atum aphan jongsi ladak avarsai pipe kham khedun rong pute. Itum Karbi Anglong along kedo akhei atum ke lake kai mate itum chingthurun thekthelo. Athema kachingthurun thekthe ke kopi pulo. Business oklem-unpo kham khedun rong. Pute itum kenalo itum kereng unpo. Bang akhei atum non dak nangkeplang kopi ladak. Sok ke-i pen kevang kali, inglong ari kepam ladak kevang kali. Business keklem pensi kevang. Itum ke business itum kepangcheng nangji ke itum ke 1-2 toka business pen. So non inut banghini itum sangti lo matam itum keplang dolo. Pulo tangte latum 1-2 toka pensi latum dak kecheng ako muhuri levar chongdat pensi non mo holdar cheplanglo. Latum ke, kethek apotlo. Ladak pensi mane itum ke 1-2 toka chiburti do pensi mane contractor sitame nangcheman dunlo. Lason thaksi step step dambomsi Karbi Anglong along tame lason thaksi mane ingtuidunbom ilitum akhei along pu sitame. Non abang ke itum akhei angbong sitame mane kachongdat avarsai itum nangpidundedet, nangkham khedun rong. Laso apotsi jasemet pet ne Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang aphan choningri kangtung abang ke lalo. Kedamtang aning chuning sitame kebon ahut tame alangli CEM sir si netum aphan nang inghon pen SMSA atum bon chek angbong sitame, Kangjang sir bon nangchek sitame, netum aphan nang inghon, netum aphan nangchinghonsi rat dak CEM sir abang netum aphan nangkhuli pilo. Si alangphan tame non sitame kurvangthu, kurvangthu pajirthu le thotlo, si non aphong sitame laso order abang state government aphan ako mane chekroikre, laso aphuthak ke netum. Mane non ke athema ako aron ason ke sulu nilo. Athema new generation sopta. Laso non new generation alongsi mane pachingbar lone aphansi neli abangke choningrilo. Je Dimapur pen direct gari vang longle, vang-o longle abangke netum chekroi. Lapen sangti ador pabak ni netum chekroi. Sitame dak supplier atum aphan abangsi mane kapasiksak, dak supplier atum aphansi hajira dun aphansi mane dak paphor longledetji pu abangke, labangke netum KATSSA pen abangke netum ke kai mata netum chedondun thekthe, lapen netum demand abangke lalo je, kai areng atengsi netum abangke pasuli long nangpo. Lasi SMSA lapen ke council along akehai Sar Tuliram Ronghang masa netum nehin pen choningrilo, netum KATSSA hoi pen, jate mane aphrang ason kachoklam nang pemeji aphan, laso avarsai abangke pini penap angbong mane order piserak nangpo pusi nehin pen abangke choningrilo. Kanjang Terang Union along pini arpu dolang ma? Non amat ke alang abangke aron alamsi vangji apot, ini ke non hesi alang president arpu keson apot, ini advisor arpu ke bipon na lang bon. Neli kachinidun ateng apot advisor ke don na lang. Sitame alang advisor do pu sitame alang mena advice pen kematha pen, mane lason nangklem tata nangklem phuphu abangke mane nelitum supplier hoi pen tame ning oidun laklo. Lapen mane union ba la, union pen lason machine pen phurlongle do pu lason acheparai abang alamthe do ma? Union pen alangtum kachingvai ateng putangte dak netum along a-list do. Mane alangtum kisuman ranger atum aphan dak sub la AC area do mane jurisdiction along a-ranger atum aphan abangke ini amen mane tokpon loklok le hanghe pusi nelitum arjulong. Lasi mane alanglitum inut government atum aphan alangtum mane aniji aning kehang pen union asor mane chenek pon re abangke nelitum abang tame ning oilo. Athema forest department lake inut department kethedung. Ini aso asa a-department ahormu kali. Si itum public atum pen mane khodai atum kemesen aphansi forest atum kematha. Sitame union atum abangke forest atum aphan kaike amat kechut damlok ajoine mane alatum tame vang nangkok katilo, complain ni pidam. Kali li kedang lang alang complain pidampo, dak pavangpo, labour atum aphan pasiksakpo, jo lasonsi alang mane alangtum abang klem rong. Tangte, hala alo kapaklangpo along, mane la nopak pen pipe chordam dakdak nangne pu according ketok pon do ma? Laso alo ke alangtum along ave. Lapen ke government atum ta laso alo ke pipe. Tame alang tame dadagiri. Mane aning kehang aphansi laso alo alang keklem. Si laso aphan abangke mane thek pote Karbi Anglong social organization atum do-an sitame chesong pedone. Athema atum tame 1-2 toka jupurti pensi kenang. Athema itum along Karbi Anglong hajira ke nonsi 200-300 avelang. Putangte nang isi a-machine along kedam aphan 1 lakh 50-60 neng ador kekom nei ta. Pute alangtum ningkan ansi so machine kenam aphan kachibirti lo. Laso alam alangtum munthi dam nei. Ale an lo kelong latum chini. Chini lo phis alang dak keklem abangke netum asong abangke ning oilak hangjang lo. Patumi Aru achiklo niphai 8 arni kangsam porphai 5:37 apor malom Rongbong Pathar along ihum AS09 F6776 Scorpio kedam scooty aphan patongdunphit. Scorpio katovar abang Manja Rongbong Pathar asor Sonsing Teron pusi pangthekdun. Lapen areng keso abangphu Diphu asor Pawan Engleng pusi chinidun. Kepatong ahir kangtang rak ajok adunghet Manja Hospital along ponsi selang ponlo. Lapen kepatong abangphu aphan Manja Police Station along kesung kepho ahem asor atum FIR pikanglo. Manja pen Junison Rongpi, Hills Time, Karbi Anglong. Karlitang Sumila Ronghangpi a-case ta jutjelang puthot Manja Police Station angkang Langvoku Singno Teron arong inut sarpimar aphan Santosh Kumar abang meklangno choklemdet. Santosh Kumar aphan Manja Police Station atum nep ingnangsi 25, 21U, S 376 IPC ateng pen nep ingnanglo. Tangte pini abirta pu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.